Uh, uh, strike guys, strike. Wow. Mantap, bro. Sip. Hasil yang mantap. Tarik terus. Pancing mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ya, masih di my channel Rudi Prasetyo. Saya ditemani oleh Abang Satria, pemancing andalan. Video kali ini kita mencoba memancing di spotnya. Kita memilih di laut teman-teman, menggunakan sampan. Kita mendayung-dayung. Penasaran ikan apa saja yang kita dapatkan? Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe teman-teman. Oke, karena cuaca mulai panas, kita lanjut saja teman-teman. On the way, Cikidot. Kita mencoba lempar lagi. Kali ini kita menggunakan umpan dasaran, yaitu ikan dipotong-potong kecil ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bentar lapanya nih. Ternyata umpannya hilang, kenapa nggak bisa. Kita coba lagi teman-teman. Tadi umpannya hilang kemakan air. Strike guys, strike. Mantap, bro. Sip. Hasil yang mantap. Tarik terus. Pancing mania. Ayo ucul. Lemes ya? Iya. Enggak apa-apa. Yang penting mantap. Cukup di bawah aja ya teman-teman, nggak usah jauh-jauh lemparnya, di sini aja karena kita pakai katinting Mbok Menawi.
Strike. Strike teman-teman. Mantap. Mantap pancing. Kenapa ini teman-teman? Iya teman-teman. Ternyata Meja itu meja. ya, teman-teman, inilah mantap. Tarik aja pancing bulu-bulu itu. Iya. Sangkut. Strike. Mantap. Strike, laris. Nah, itu pancing itu. Masa? Bagi. Kayaknya iya. Meja. Lagi kueja. Ya, walaupun kecil. Galak. Mantap. Kayaknya pemberatku kurang berat ya. Apa deh? Pemberat. Hormat merah putih. Indonesia mantap. Warna sepol teman. Ngeri. Wah, strike teman-teman. Mantap nih. Halo. Kameranya malah enggak. Belum ada yang makan. Strike. Strike. Ujung senarmu. Mana itu? Ujung senarmu itu salah itu. Udah kah? Udah. Balik. Belum dikunci. Tap. Angkat terus, bro. Loh. Edan. Lepas? Enggak. Tarik terus. Ikan apa ya? Kayaknya ya lumayan, nggak terlalu besar sih, tapi ya alhamdulillah. Kayaknya lepas. Kalau lepas rugi. Oh, iya. Wah,
Ikan yang tadi. Kueja. Ikan apa ini? Kueja. Kueja. Oh, katanya ini ikan kueja. Sip. Silat bang. Tuh. Kita mau mancing kasaran. Kayaknya memberat kurang berat ya. Mau nih kalau begitu. Airnya sudah mulai banyak. Jadi kita menggunakan kapal yang bocor ya. Nekat. Oke. Pendek aja, Pak. Strike kamu. Ya, tuh, lihat. Lumayan. Yo, kelihatan. Ya teman-teman, sekarang saatnya kita pindah spot karena tempat tadi jarang yang makan teman-teman. Oke, kita pindah agak ke bagian sana, semoga beruntung ya. Wah, inilah pedayung kita, kekuatan super power dari spot yang bagus teman-teman. Kita pindah spot teman-teman karena tadi kurang makan teman-teman. Kita pindah spot. Kita menuju ke, oh sepertinya ada kapal di sana. Ya teman-teman, kita sudah berpindah spot berapa kali dan tempat tidur di perahu panasan. Ya akhirnya di sini seharian teman-teman. Semoga ikannya sudah makan. Umpan apa ini Pak? Pakai bulu-bulu ini. Oh, bulu-bulu. Barita dulu, barita. Dari umpan-umpan untuk predator. Predator. Ya itu pemirsa ya, teman-teman, hasil tangkapan dari bulu-bulu. Ya ombak ya besar teman-teman, bisa lihat. Ombak mantap. Umpan apa ini Bang? Koper. Oh, dia mencoba mencari ikan yang big super. Menawa ada yang nyamber.
Ya, mantap beh. Iwak apa wi? Gue aja paling. Ya oke lah. Strike. Tarik terus. Samber, langsung disamber. Asik sekali. Merah juga. Hah? Ikan merah. Lumayan nih. Wih. Mantap. Mantap. Ya teman-teman, mungkin sudah cukup sekian dulu video dari saya karena sudah merasa cukup untuk lauk kali ini. Karena kali ini kita pulang, matahari juga mulai panas ya, hasilnya kami ya cukup lumayan ya. Oke teman-teman, bila ada kekurangan tolong di komen ya teman-teman. Oke, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.